Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ica ini ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada si ondel-ondel bocil aneh-aneh dah, pengen naik odong-odong. Ah, ya Allah, jebol kagak tuh ya odong-odongnya. Ha, penasaran pan? Lihat aja nih videonya teman-teman. Joni, anterin emak yuk ke supermarket depan. Enggak emak ah. Joni lagi mules-mules nih mak. Ome Jono aja mak. Kagak ah, kalau ngajak Jono mah banyak maunya. Apa aja diminta. Kagak mak, kagak. Daripada emak sendirian. Hah, ya udah dah, terpaksa. Ya udah ya Jono. Ye, asik. Mak, mak, mak. Anu apaan ya, mak? Kelap-kelip begitu, mak. Ah, itu namanya odong-odong Jono. Jono mau naik, mak. Mak, mau naik. Ini seru, mak. Boleh ya, mak? Aduh, yaudah ntar dulu. Mak tanyain sama abangnya. Bang, berapa naik odong-odong, Bang? 5.000, Bu. 3 lagu. Oh, ya udah. Jono, Jono, sini katanya mau naik. Yang mana, Bu? Anaknya, Bu? Yang ini nih, Bang. Buset. Ini mah udah gede. Kagak bisa naik beginian. Wah, jebol ntar odong-odong aja. Kagak, kagak, kagak. Ya, Ma, ini mau naik, Ma. Mau naik, Ma. Aduh, Bang, bagaimana ini anak saya nangis ini? Kagak bisa, Bu. Lah, bisa jebol ini odong-odong saya. Saya bayar ini dah 10.000 dah, sebentaran doang seputaran. Kagak bisa, Bu, kagak bisa. 20.000, 20.000. Aduh, nggak bisa ya, tetap nggak bisa, Bu. Ya, Jono kagak bisa, Jon. Jono kan udah gede. Oh, iya, iya, Ma, ya udah gede ya, Ma. Ya udah deh, Ma. Ya nggak jadi deh, Ma, daripada jebol odong-odongnya.